a daina teng a tai kawikawi thei ina, a thuk mun a tun uh ciang kitang thei nawn lo maw. Tua ahih manin ah, tat theih khol lohna zong a li thuk, kha thu sungah thuk zawkna zong na hi thei hi cih a telsiam dingin mimal kim Topan thupha hong pia hen. Halleluiah. Okay. Ci ni ei, khangno lak bel hi cih ziahziah mah a kul hi ina, khangno lakah om in om gegap cih zong khangno vai lo deuh ahih man maw. Nu le paten zong i kitelsiam ding kingen nuam hang ei. Khangno lakah i kizat nop le bel zong suahtak kul maw. Hih lianluan kiphungzisak lianluan cih pen hi thei lo e, khangno lakah pen kizepzia khong zong tuam pian kul. Ci dan hi e. Ko ci dan e. I'm from the H block heaven. Ci dan ei ve mah, ei, ha, H block te dan kai ve va ko. Ina, Lai Siangtho hong phen un la, Korin nihna, Korin khak nihna a lian 7 a neu 1na, en khawm ni ina tuzan. Tua thu nih thu thum ina gen ina zo ding hi hang. Lungdam koh khempeuh zo khin ta hang ina, lungdam mahmah maw, a kuamah tek, ei biak Pasian tung le mimal kim tungah lungdam, a phadiak ina Melbourne pan hong pai, ka khangno makaipi pau le khangno makaite le khangno hong pai khempeuh, no hang ina ka sun ni bang tang ina mipi tangtuam ka hih man, lungdam mahmah, Topan thupha tampi hong pia hen. Korin nihna a lian 7 a neu 1 tua hong om in cin i simkhawm dia. Tua ahih manin ka hong it lawmte aw, pumpi le lungsim a ninsak theite khempeuh panin kisiansuah in Pasian zahtakna tawh nungta in siangtho sinsenin om ni ci-in ah, ei a pen ah pumpi le lungsim ci-in ah Mikang Lai Siangtho le a Greek a na sim uh leh taksa, flesh le spirit, kha na ci-in ah, lungsim ciang bek hi lo-in ah, na taksa uh le na kha pen uh Pasian lauhna, fear of God ah, perfecting holiness cih ciang siangthona lamah na picing toto un, na taksa uh le na kha thu uh ah ci-in ah, a nih na khen het loin sawltak Paul in a nih tuakin na siangtho khawm un. Kha zong siangtho, a sunglam zong siangtho, a pualam zong siangtho in na om un cih a gen pen tuzan hong sutpih nuam ka hih man ki-apna tomno nei ni maw. Vanglian Pasian aw, nuam ung ei, nangmah in tukal hunpha nong piak a, Topa aw, nuamtakin ah khangnote tawh hunpha nong piak man lungdam kong ko uh hi. Tu-in ah nu le pate tawh i zongin ka vek un ah hun tawp nang zang ding ka hih manun na Kha Siangtho kote lakah hong vakkualsak inla, hong hopihsak in, ka kisapna bang tek uh nang tuzan hong cingsak in ci-in Topa Jesu minin kong en in kong thum hi. Amen. In ah, camp a lut mah ahi, pawlpi dang camp a lut mah ahi lawmte, lalpute in zong tuzan hong lap man un ah lungdam mahmah maw, kimuh loh sawt Adelaide ah it le ngaih tam na hih man un ah lungdam, no zong zin phei zel vo maw, ei kinai mahmah in ah, manlawng nih khawng sap phei ziau leu cin. A zin do ding bel a patin pua dam lai siah hong vaihawm zo mahmah lel in ze. In ah tua khat ci ni ei maw. In, hih lai-a The Quiet Revival kici pen den in ah a nung ama a tel lo na om uh leh dongpi in zong gen kha ahih manin ah, tu laitak pen, nitum gamah khanlawhna khat om in ah, tua zong 95 khit ah a piang kum 30 nuai lamte lakah khanlawhna khat om in ah, ahi zongah nidang a Kha Siangtho in ah Azusa Street khanlawhna kici LA ah tua a tamzaw Pentecostal movement te hong piankhiatna khanlawhna tawh a kibang het lo in ah, tutung khanlawhna a kha tuam khat ci ding hi a, a Kha Siangtho bel kibang, ahi zongin ah Topan hong nawk dan tuam khat in ah khangnote lakah khanlawhna hong tung ahi ve. Hih pen tukum a research hong paikhia hi in ah, Mikang a pu khang pan a atheist, Pasian a um nawn lo bek lo in ah, biakinn kici zong a pai nawn kiuhkeuh lo. Khang nihna, Pasian kici a inn sungah kilo nawn lote lakah khanlawhna tu laitak om in ah, nung kum 5 sung bekbek in ah 2.1 million khangno in Jesu hong um ahi ve, Mikangte. Million 2, million 2 le teng khat. 2.1 million in ah, tu kum 5 sung bekbek in ah Pasian Jesu hong sang in ah, The Quiet Revival kici, bang hangin kici hiam cih leh, amau pen nidang a Pasian in ah mun pawlkhat a nawk ciang, huihpi nundan a Kha Siangtho tawh na nawk in ah, mi tuk kap ziahziah. Ahi hang mun pawlkhat leuleu ah, nidangin ah Rom khua bang Topa in a nawk lai-a Khristiante kihemkhia in, khuapi sungah mawhna tam lua ciang kihemkhia in, gamdai taka omin Pasian ading kikep sawmna tawh nungta. Tua mah bangin ah tu laitaka khanlawhna pen the quiet revival, gamdai taka khangnote khanglo ahi ve tu laitak. Tua ahih man ei nidanga i tuk ziahziah lai-a hong kisang zo lo ahih leh, tu laitaka Pasian in hong nawk dan pen gamdai taka khangnote thuk taka paipih laitak pen a sang zo lo a i om khak ding zong lauhuai ding ve nu le pate. I telkhelh khak ding maw? Ei hong Pasian in hong lawn dan liana midang lawng teitei dinga i sak ni loh pen piahtana lianpi khat ahi ve. En Pasian pen style khat bek a neisa hi ve. I telsiam hia? Ei sen khawngah Pasian a pil lo hileh kilawm dan khat a bawl nuam om hileng kilawm e. Eno, a Pasian ei hong bawl hin maw? Mihing amah za pil ngei lo ding hi man, aman style khat bek nei lo ei ve Pasian pen. Tua ahih man nang hong nawk dan le na vengpa a nawk dan kibang lo ding. Ahi hang Pasian i nawk ahih ding pen a thupi bekin maw? Tu laitak khangnote pen na en leucin maw? YouTube khawngah kinial debate khawng ngai ziahziah un, tua pana Khristian hong suak tampi om ei ve. Na tate uh pawlkhat pen maw, no muh dana, no khang huna Pasian hong nawk dan pen a lam ziahziah ahih man, tu laitakah a lam loh man aw khami lo na sak khak uh leh, no sang Pasian thuthuk zong YouTube pan khawng na uk zaw mai thei uh. Nakpi taka a khangual Pasian um lote a nial kik theih nading amau YouTube a mipilten bang gen, TikTok a Instagram a mipilten bang gen ci amau nakpi taka na ngai mai thei e. No mawh sang ua, na zia ua kibang lo bekin amau zong na khami mahmah mai thei. Tua hanga the quiet revival ci e maw tu laitaka pen. London a Bible Society te hong koihkhia thei tu kum a hi. Kum 5 sunga 2.1 million khangno. Lawphuai dan maw? Ei minam bup zah khong kum 5 sunga amau piangthak ei. Tua hui in i khangnote hong nawk ding ahih man, a lam dinga nawk om inteh, gamdai a nawk om inteh, a sangkim zo teka Topa nong nawksak limlim lungdam a ci siam dingin Topan a kuamah tek thupha hong pia hen maw? I Lai Siangtho ah i lut ma inah nu le pate kiang kong gen nop khat ah, 1960 kim le Sigmund Freud le Carl Jung hong khan khit ciang psychology pen hong kipan cilci phial ding maw? Khat inah hong om lai inah naupang kepna tawh kisai a pen, aw, naupangte khasiasak kha leng, naupangte tua ci kha leng, trauma nei suak, piahtana suak thei, hoih lo suak thei man cinah naungek pen ngek bawl lo liang pen nitum gam ah hong om ahi ve. Ahi hang a 2012, 13 pana research hong muhkhiat kik uh pen pilna hong let zawk cianga ngek bawl it ding mah hi. Ahi hang sikan neihsak ding hun, tai ding hun lai-a, kep ding hun lai-a, khauh kep ding hun lai-a a kikep loh maninah leitung amau innsung pua a kan uh ciang inn pualamah na kingek bawl het lo ahih man lungkia natna nei-in, a depression nei-in suicide tampi om hi ci mukhia leuleu ahi ve. A laisim mi na om uh leh Jonathan Haidt, New York University social psychologist pa i laibu gelhte, The Anxious Generation cihte pawl khong, The Coddling of the American Mind cihte pawl khong na na sim leucin, amah gen ka lungsim hong khoih kha mahmah pen, inn sungah nu le pan a ta a makaih ding kim lai, a ta kimakaihsak uh ahih man maw? Naungek khat kimakaihsak theih mawk ahi ve lamdang dan. A tate amau makaih ding kim lai, amau a taten amau makaih inah tai ding hunah zong tai ngam lo uh ahih man, a tate uh hong gol uh ciang university khawng pai, sanginn khawng pai, nasepna khawng a pai uh ciang a pute un a nu le pa ngek bawl a na mawl loh cianga a lung uh ke pai, nasep laih kawikawi a tawptawpna lung ke gawpin kithat. Sanginn sungah a lawmten them langpang le inn sungah i kici ngei lo, kitai ngei lo ahih cianga a lawmten them ci kha ko kha le lungkia in thau khat tawh pai in lawmten kaplum. No khuate bang phadiak maw, America te, ina. Ei a te bel thau kingah lo cia tempawng tawh shopping mall khong kidelh vava uh ahi ve maw? Amau hanga i sa temteng zong kumpite nong suh lai zang. Ko Victoria bang a tun tempawng kiban ta e, zuak zong zuak phal lo. Machete pen maw? Ei pau a tempawng kici na ta. Kiban e tun kizuak phal lo e. Bang hang? Inn sungah i cih za ngei lo ei cia nu le pa tung pan. Tua ci kei uh kam khauh za ngei lo cia a pualam a zak le hong kisimmawh lua ci. Thuak zo lo maw? Fragile psychologically, very fragile generation hong piang ahi ve. Lungsim thanem mahmah khang hon khat hong piang mawk ahi ve. Tua hanga tua bang gen uh hiam cih leh sikan khauh ding, tai ding ahi hang i tai kawma kong it mana kong tai hi cia kisap le kawi ding, nam mai ding, i muhdah mana tai a sat i hih loh lam theisak ding cih pen hong pai e maw? Tua ahih man tua lam na na hanciam ding uh nu le pate kideihsak hang ei. Tua hi kei mawk le amah ut bangbang namsak uh leh na khitui uh khatvei ciang hong luang ding ahi ve. Hong it nawn lo ciang i khitui, hong kep nop nawn lo ciang i khitui tampi hong luang ding maw? In ahi zongin nu le ta kep ding zan tentan kipiak sawm i lai zang lo i ciang a banah i Lai Siangtho ah lut to ni na. Tua lo a dang khat hong gen lai panin ka vei mahmah khat pen nunga lawm khangno khat, America khangno khat in ah amah Mikang pawlpi ah ei mi hi in ah PhD zong man ta in ah ko nuai a te hi in ah ken zong them kei pattah theih dan in ka pattah khak khat hi in ah Mikang pawlpi a semsuak ding ka hi a, ai kei le ei mite lakah hong kihel ta ding ka hiam hong ci in ah ken amah kiangah i lungsim uh i laih zawh taktak matan pen zong hong kihel inla a Mikang lakah zong kihel in ci. Bang hang hiam cih leh Zomi sungah Pasian kei international organization ah kum li val nasem ka hih man Zomi sungah kong kik mai in ah Zomi sungah nasep le minam dang tawh nasep a kibat lohna khat pen Pasian nasepna sungah tuni a kong gen ding pen Sia Pau Lian le Sia La Lung sawl hi lo ahi aw. Kei vei hong gen ding ahi aw. Across Vision Church en om manua zong ka gen hi lo in ah Mikangte kiang, who is your favorite preacher? Pasian thugen na deih pen kua hiam ci leu cin maw? A local pastor pau gen ding uh ahi ve. Ko siapa ci ding ahi ve. Zomite kiang ci leu cin cikmah a muh khak ngei lo min khat khong hong gen ding uh ve, online a ngaih khak khat uh. I telsiam hia? Ei tun kei khual hong zinin no love gift khong hong pian ahi ve uh. Lungdam. Nang na local pastor uh nipi ni a thugen khit ciang na va no set zel uh tam. Tua dei a sep bel hi kei. A zo amah i ve na it zawk ding pen uh. No hong kem pen maw? Topa Jesu in ah tu bangah hong cin nadingah a zat pen. Ken amah kiang tua gen suk giap ka hi ve. Tua ahih man a ni nung kizang in ci e ken. Pasian in a ni a kizang thei dingin a letsong hong piak pen tawm mahmah hi maw? I lungsim tampi laih ding om ei, ei mite maw? A hoih lo khin hi kei a hiang i kahtoh ding, i phut ding tampi om lai, om hi thiat thei lo, khantoh kul hi ci-in ah tha kipia nuam hang. Zan nitak pan distraction hong nawngkaisak thei, digital distraction gen hang in ah, tuni Peter a nawngkaisak thu nam nih gen hang in ah, tuzan pen distraction hi nawn lo in ah, disconnectedness, kizop lohna pen bangci zawh ding i hiam cih thu li khawng in gen ni in ah, bang hang a hih hong gen nuam ka hiam cih leh, kizop lohna ka cih ciang i kha le i taksa pen kizom lo mah bangin nungta, connection om lo mah bangin nungta ahih man leitungah thudah huai mahmah tampi hong piang in ah, a next slide pen paipak leng den article kong khak, i et pen maw. Hih pen ah Parents' Religious Hypocrisy, a Leading Factor in Atheism ci-in ah, 2018 a hih lai hong paikhia article kigelh pen in bang gen hiam cih leh, a nu a pate uh pen biakinn ah a om zia uh leh Pasian thu a san uh a gente uh leh a gamtatna uh kituak lohna pen Mikangte nitum gamah tate in Pasian um, Khristian innkuan a khangkhia napi, ka nu ka pa Pasian um nawn keng a cite in ah, a tamzaw in Pasian a um nawn lohna uh hang pen nu le pa kineihkhem a neih man uh hi ci ve pen. Tua gamah om i aw, nitum gam i cih ciang ei zong hi ta i aw, tamzaw in citizenship ngah ta na hi ve vua. Na ut in na ut kei zong ua Kawlgam mi nawn lo, Aussie na hi ve vua. Citizenship ngah ta na hi ciang ua. Tua ciang nitum gam i cih ciang ei, i tenna gamah maw, Khristian innkuan a khangkhia hi napi, Pasian um nawn keng. Ka nu ka pa Pasian a um lo bek hi lo, om kei inteh, zuau hi, kikhemna hi, it's just a myth, phuahtawm thu hi, a cihna uh pen a tamzaw pen a pil man uh hi lo in ah, a nu le pa uh a kineihkhem man hi. Biakinn a om dan le inn a om zia kibat loh man hi ci. Hih article pen in dahhuai veve hi maw? Kei Aussie kong tung tunga khangno vei ka hi ve. A eng sawt ka om tektek le ka theihkhiat pen nu le pa Pasian zongte tate biakinn tung hi cih theikhia ka hi ve. Nu le pa Pasian zong mel lote tate zong ong tung khol tuan lo. Nu le pa kineih khemte, biakinn sunga omdan le inn sunga omdan a kibang lote tate zong music tum khawngin ong ding phial leu zong a pualam a omdan uh kibang tuan lo cih pen mu ka hih man nu le pa ka vei thang suak kik sansan ngei. A zak nop a ngai ding ang pai na hi uh le sorry maw. A thuman gen a kineih ka hi ve. No innkuan a tua hi lo ahih leh la Topa thupha maw. Ang kei muhna ciatciat a kum 4 kong omna sungah mai kum ciang citizenship ngah ta ding hing. Ahi zongin ah tu ciangciang kong omna sungah a nu a pa Pasian thu a senpite tate mah na senpi zaw a mu ka hi ve. Zong kineih khem lo zaw a mu e. Nu le pa siate zahtakte tate mah in siate zahtak. Siate paktate nu tate mah in siate na pakta cih pen mu kilkel ka hi ve. Tua ahih man nu le pa zong tak heh nong cih kik ding uh Pasian min tawh kingen nuam hang. En pen tanglai a upna man lo khat Zomite sungah lut kha lai zang ahi ve. Thuciam Thak hun lai a upna man lo Gnosticism kici te sungah Docetic kici khat na om in, Docetic ong ci dih vawle. Docetic upna i cih pen hih leitung pen Pasian takpi bawl hi lo in ah, Demiurge kici in ah Greek pau ah Pasian no khat in ah a bawl hi a, tua Pasian no pen a gilo Pasian hi in ah, tua ahih man hih leitungah i muh theihna khempeuh pen evil, gilo hi, hoih lo hi ci. Kha thu teng bek hoih hi, muh theihnate pen i taksa zong hoih lo hi, i kha hi a hoih cih pen upna man lo ong om ahi ve. Tua ong om cia bang thu ong om hiam cih leh i Topa Jesu nangawn pen a kha bek a ong pai hi in ah, amah i muh theih pen a lim ong kineih tawm hi, mihing takpi in ong pai lo hi cih pen ong om e. Tua ong om ciang a sawltak Johan in na dawng kik in ah, Johan masa na sim uh leh, ka khut a ka khoih uh, ka mit a ka muh uh, ka lawng uh a cih tektekna pen a kha bek hi lo, a taksa ngiat tawh ong pai hi a ci ahi ve. Maw. Tua man a ka kha a man nak leh ka taksa ka ut bangbang a ka om kei zong phamawh kei ci a Korin pawlpite in zong ong ci uh ahi ve, tua upna man lo hang a. Tua ong cih cia sawltak Paul in den a Korin nihna a lian 7 a neu 1-na sungah, na kha uh le na taksa uh tawh Pasian zahtakna in siangthona lam na picing un ci. Nu le pate, i kam in bangbang a gen a, ka kha man i ci a bangbang i gen zongin khangnote, don't judge me from the outside, judge what inside i cih hang maw. What's inside come out ei ve. A sunga pen en in a pualam en ken i cih hang, a pualam pen maw a sunga dandan a ngom ahi ve taktak. Na kha a man le a pualam hong man ding ci ve sawltak Paul in. Na kha a man le na taksa hong man ding a ci ei ve. Tua hang a nin khen ken la, a nin Pasian zahtakna tawh khangto in ci e maw. Siangthona lamah. Tua nitum gamten na khen kha uh ahih man, biakinn a omdan uh le inn a omdan kibang lo ahih man, a tate un a lom a lom a i Pasian nusia mawk uh hi ve. Na theih kei khak uh leh Australia ah tuma kum 10 sunga khangno million 20 valin Pasian bi Khristian biakna nusia hi ve. Tua huih in ei a teng nawk lo ding ci om tuan lo. Tua huih ah a tuk lo ding khangno pen maw, ka nu ka pa Pasian biak pen man ahi ve. Amau biak Pasian in ka nu ka pa a ompih pen ken thei ka hi ve a cih uh ciangah hong dingkip ding uh ahi ve. Tua lote bel huih mu tung bangin teh hong haksa mahmah kha ding hi. Tua ahih man hih bang kawmkalah ei bangci dingkip ding, hih kizop lohna pen, kha le taksa kizop lohna pen ei bangci dingkip ding. Tan 10 ka zawh un ah ka lawmte khat uh America pai in ah amah laisiam ahih man, aman scholarship ngah in ah America pai, amah bek in ah a innkuanpihte tawm lo, amah bek kum 16 khawngah amah bek a omkhia hi. Sangkah a, a sangkahna pen a siaten Pasian um vet lo, Khristian biakna khawng nuihsan. Kum 6 val a kahna ah a siate Khristian khat zong om lo hi. Intentionally a tua transgender movement i cih pen kei pasal ka hi in, Ahi zong ka sungtawng a numei ka hi, ka zammawh ka laih ding hi cih pen amau a khangnote uh lungsim a guan sawm uh ahi ve, intentionally a university ah. Tua a sang zo lote lungsim kawcik, muhna neute, narrow minded ci-a ko ngekngek uh e a sang siate uh na. Amah tua bangah hong pai kik ciangah ken Khristian upna a neih lai pen lamdang sa in interview ka hi ve khangnote mai-ah, coffee sai khatah. Nang bang hanga Khristian hoih mahmah hong hi lai na hiam, na university kahna pen lah liberal mahmah, upna peng mahmah hi a ka ci leh man, inn holiday kong pai ciang ka nu tawh ka pan khut kilena thu a nget khop uh ciang a khan sungah a Pasian un ompih cih pen mu in ah, ka siate un bangbang a gen zong ka nute nuntakna ka muh pen ken ka mittangah ka muh ahih man nial thei lo hing ci. Tua level ah pai leng maw. Tua i kei mawk a, biakinn tung ta, no, i pa tu nong nui ta ding, i pa tu nong heh ta ding. I nu i tawh pa kinialnial uh biakinn tung leng nui na ve uh. Cih tawh hih level i taten ei zong kineih khem i hih lam hong thei lo ding maw. Tua bangte a om loh nading ei bang ciang pai ding. Thu thum li kong kithawi hi inah, hun a tom leh i hun i ngah kei le thum gen ni, i ngah le li gen ni inah. Hih pawlpi, hih biakinn, pawlpi ci kha, sorry, a biakinn hong kawmsakte zong, a Mangkangte i zong inah, i sanggam Zote i zongin lungdam mawte, Topan thupha hong piaksak hen maw, lungdam i kohna khat vei khut i beng diam mawte. Pen i ki-it diamdiam pen thupi peuhmah hi. A sung thu kong lut ma khat bekbek hong gen lai ning ei. Ka lungsim hong dahsak mahmah pen tua ka sung a man nak leh, ka kha a man nak leh a pualam phamawh kei cih nung paipih suak uh leh maw, bangtan hong tung ding hiam cih pen nu le pate no zong ngai ngam lo ding na hi ve vaw. Tua pen Mikangte lakah hong ultun luat ciangah maw, bang hong om hiam cih leh Canada ah tua Pastor Junior Joplin kici pa pen ni khat gamlakah amah bekah thungen a va pai. Junior Joplin pen thu a va nget leh Pasian in hong hopih in, na sungah pasal zammawh na neih hang, pasal zunthakna na neih hang, na sungah numei dana na kifeelna pen, numei hing cia nang le nang na kihozelna pen a man mah hi ei ka ta aw hong ci ci. Tua ciah amah hong pai kikin pasal hi napi a zammawh laih inah tun numei pastor sem hi. Ka sunga pen Pasian in man hi cih tawh a kalsuan ei ve. Guai, i Lai Siangtho tawh nung din kip kei uh a maw, i sunga a ging bangbang khawng bek tawh i pai mawk le tua ciang tun thei hi. Pilvanhuai mahmah leuleu hi. I sunga om khempeuh dana pai mawk hi leng bel nupa zong tampi kithat phial ta ding uh hi ve maw. A pasalte uh tutphah zawn a lup hithiat ciang nupite BP pen sang peuhmah hi cih khat om ahi ve. Pasalte tutphah zawn a lup hithiat ciang numeite anxiety le stress pen a siu pen kah hanhan hi ci e maw. Pawlkhat tun hong deng kha pan inah, nen ciang zong dam nuih thei ci ni inah. Maw, a taktaka maw, en i paulap dinga maw, David zong sathau a nilh dingin a siampipa in Samuel in sathau a nilh dingin ah Pasian in ken nang a pualam na en a, ken a sung a lungtang ka en hi ci hi, ci ve i paulap pen. A nung a ma sim leu cin maw, Pasian a gen pen a mel le pua mai ve. Siampi Samuel in a sanggamte thacing sa zaw, muanhuai sa zaw ahih man a sathau nilh dek ahi ve. Ahi hang Pasian in David pen a sanggamte zana mel hoih a duangcing ahi zenzen loh hang a lungtang pen kei ung zui nuam lungtang nei ahih man tua hi ka sathau nilh a ci ahi ve maw. A pualam a ut bangbang gamta hi a ci lo ahi ve. A pualam bel phamawh kei, a sung a man nak le ci duaiduai pen za cim lua kai ve ken. A taktakin siang gen leng i kizep dan khawng zong, ka kizep dan hong judge kei uh i cih tei hang maw. Nipi ni khawng limlang a ki-en a i lungkim mahmah ciang a kikuan tek ahi ve. I sunga pen a lungkim mahmah ciang a kikuan tek ahi ve. Nungakte bang bel Saturday nitak pan zing ciang bang silh ding ci a buai uh hi ta hi ve. Nungakte ci kha, sorry, nupite. La pawl sa Pasian phat a ding nuam lo, bang hang, puante na thak nei keng ci. A bang ei tam i ut. A Pasian phat nuam ei tam, ai kei le fashion show nei nuam ei tam. Maw. Makeup khawng zong lungkim tak mah hong kinuh khit uh ciang kuan pan uh ei. Mitmul zong a sau tan, a lung, a del tan, a lungkim ciang man uh a lian ciang hong paikhia uh hin maw. Tua zong traffic light a khatvei hong kian kik man ding uh hi lai. Pasal zong hi veve. Na zite un a discount om laitaka hong leisak pen zong na deih tuan loh pi uh, no deih pen mah tawh hong pai veve na hi ve maw. I zite in deihsak a hong leite, hong leisakte zong lungkim tuan lo maw. Hia maigualte bang tu kha sung bekbek nih vei bang samtan khin khawng om ei ve, pasal ahi uh hang maw. I lungkim dan tek a kizem hi hang. Tun i en no na khangnote uh pawlkhat a taw a phei tuam teng cin nui lawmlawm na ci uh hang, amau dong diu hoih kisa mahmah uh ei ve mau. Amau cool kisa luai mai. Hua a nunggual a khangno teenager pawlkhat bang phei tuam tual didel ang pai dekdek uh cia amau Detroit lak khawng a, ai ke California East Coast West Coast lak khawng a om a kingaihsun uh ei ve mau a lungsim uh maw. Ai ang East Coast West Coast ma laklak a Adelaide a i nute Central Link khawng a nekpih hi lai ve. Maw. Ko nidang a ka khankhiat cil uh a Lamka Tupac kicipa le Biggie kicipa ang minthang mahmah ina. Amau pen California nitum gam le nisuah ci a, Biggie ten East Coast ci ina, khat ten West Coast ci pen. A Lamka khuaneu khat a East Coast West Coast zang a om lo pen East Coast West Coast in kilai kei pong mawk kai ve vo. A ko tawh kisai peuhmah lo. A tua a mikang zaw kei mivom rapper te kideidan na teng a ko Lamka na kideidan pong mawk kai ve vo. Tua hi ciangah ei hoihsak dan i sunga pen dan lian a puang kilang hi ei ci nuam hi ngei aw. I nungakte zong maw hia dingsak dingin a taktakin a dress uh en leng maw kuan huzapa kithei lian ding ei ve. America te huzap tawh, Aussie te huzap tawh, Korea te huzap tawh kithei ding e. Ong tai oh cin a taisak le ong tai dan tetet pan uh a zong Korea version pen kithei ding e maw. A selfie uh ciang zong maw, party girl selfie le cutie selfie kibang lo hi ve na en leu cin. A muk uh ong to delsak pian uh le bel a party nuam pian hi ta maw. Tua lo ong i cih pian uh le pen a Korean cute kinei uh ei ta ve. Tua hi mah i sunga dan lian lian pian a kiom hi ve aw. I tate Friday nitak ciang a kizep dan lian un biakinn hong pai leu lipkhap huai takin teh. A hiang tua dante maw a tangpi a nu le pa zong biakinn a om dan le a pualam a om dan kibang lote na hi thei zel hi. Tua ahih man please, kha le taksa laih khelkhel kei ni, a nih a gum Jesu hi. Damna i deih ciang bek a taksa ding a zong a si Jesu ci-in a khai ning awl ding cia si lo maw leh. I leuleu e. Sia Zem Pau Pu in a dongpite a tei tam bel thei khang in a, ahi zong in a koi lai tam thei khang, America thugenna bel hi in a, Zomi nupite limtak hong sei dei taktak le khaini bung bang tukkhia hi ci hi. Tuk leuleu hi ci. Ang tua i muam loh mana, ei mawhna tuam mana dang teng simmawh teng zong mawh mah i veve i maw. I telsiam ta hang maw le, i khen sawmsawm pen a hih theih loh dan. I kha man nak le a pualam zong man ding ahih dan maw. Tua ahih manin a, kikhemkhem kei ni ei le ei. Midang khem zote bel maw, phadawm deuh lai ve, amau le amau kikhemte bel zat nading mahmah om lo hi. Amau le amau nangawn kikhemte maw. I sungah man kei le pua zong man lo ding hi lel. Tua hangah sawltak Paul in na taksa uh le na kha uh tawh Pasian zahtakna in siangthona lamah na picing un ci ngeu ei ve. Spirit and flesh. Taksa le pneuma. En pen tua khen, tua pen a ancient heresy tanglai a upna man lo ong lut kha hi ei sungah. Tua peuhmah pen i nial pha mahmah ding, ong kisam ding hi i tate, hih ni tum gama Pasian ong delh suak ding uh leh. Khatna dingin a tua pan i kikep theihna dingin a khatna, Pasian na lungsim uksak in. Na lungsim na ngaihsutna pen Pasian uksak ding. Na lungsim pen kikhoih thei lo ei ve. Na khuak hi lo ei ve na lungsim pen. Na mind pen, na brain hi lo ei ve. Ang na lungsim in na brain control thei ei ve. Neuroplasticity kici in a neuroscience studies ah bang cihnopna om hiam cih leh, mihing khat in thu hoih ngaihsun leh a khuak guizam nangawn cidam tuam hi ci. Thusia ngaihsun leh a khuak guizam nangawn cidam lo hi. Kum 80 hi khin leh zong thu hoih ngaihsun leh a khuak kikhel thei lai, a gamtat kikhel thei lai hi ci ve. Tua pansan a neurotheology kici hong kibawlkhia hi ve. Tulai theology thak khat pen, the theology according to the Bible and neurons hi ve. Neurotheology maw. Tua pen Lai Siangtho in na gen khin e, sawltak Paul in. Ngaihsutna khempeuh Jesu ka uksak hi ci, Korin nihna. Paunak a lian 4 neu 23na, na ngaihsutna kem in, tua pan nuntakna phulkhia hi ci. Na kha le na taksa nakpi takin a zom pen na ngaihsutna ahih manin ah, za ah 90 bang a zom pen na ngaihsutna ahih man, na ngaihsutna Pasian na uksak lecin. Ngaihsutna man lo ong lut ding liang ciang Pasian thu khat peuh tawh khel lecin. Milim hoih lo et nopna ong lut lian ciang sermon khat tawh khel lecin. Reels hoih khat tawh khel lecin maw. A thanghuai na muh theih, ong ze-et thei ding a om lian ciang Pasian thu khat tawh khel phei lecin. Thangahhuai thu khat tawh khel phei lecin maw. Na lungsim na zawh kei ngeingei leh, na lungsim pen na taksa in a thu mang ahih man, na taksa zo lo ding na hi ve. Na lungsim a khamit leh na taksa ang khami ding. Tua ahih hanga tua kizop lohna pen i damsak nop leh i lungsim a dam kul. A taktaka maw, i lungsim dan lian tektek a na kimu ahi ve. Lungsim sia vang lakin maw, na hoih mahmah mu thei lo. Ken tua bangte maw, a phunphun lunggimna mahmah nei thei lote, hehpihhuai ka sak dan. Leitungah lunggimna mahmah nei lo a si ding uh hi zen ahi ve. Na hoih penpen kisem le zong a phun nading khat teitei na mu. Leitungah amah bek om le zong pawlpi nih khawng nei ding pawl ahi ve tuate. Ua, tuikulh gamah nidanga mi khat tembaw sia in amah bek, tembaw teng sia in mi teng sia amah bek island ah awk, tuikulh gamah awk kha. Kum 3 val kuamah om lo, amah zong nga khawng man thei ei cianga, na na om om sam, na nungta sam. Kum 3 khit cianga, a gamten a zonkhiat cianga, inn khat om in, biakbuk dan nih om in ah, nang bek hi lo maw hih island ah ci hi. Tua inn teng thum bang hia ci leh, tua pen ka giahna, tua pen ka pawlpi, ka biakinn, tua pen ka kikhop zelzelna ci. Amah bek om in biakinn nih nei. Amah le amah zong kituak lo. Tua bang na om ngei uh hia? Kua tawh kilem lo na hia tu teng ci, kei le kei, kei maw, kei le kei kilem lo. Amah tawh kisai kipost peuhmah hi lo, amah na lai heh dek kek suai cih khawng maw. Khat pa bang bel thu hoih mu thei mahmah lo. Ten tua ka gen ding CVC ten ei kiang a gen sa na ci ding. Khat pa bang thu hoih mu thei lo lo, cynical, cynical ong ci ding a Mangpau a. Leitungah a tuah tam lo ta in na peuhmah a hoih a mu thei lo. Muan zong a nei thei nawn lote cynical kici a maw. Tua pa khat pen a innvengpa cynical mahmah in thu pen a hoih a mu thei mahmah lo ahih cianga a phat ding mahmah leitungah om lo a man. Lawm a inn veng pan zong hih pa peuhmah ka ui pen tui siam luai ciang ka ui phatsak teitei ding, a lungsim laihsak ding ci. Ni khat vakpih in ah, hih ung lawn ning maw, ka ui pen tui va pek phei ding, va la ding hi, a siam dan na en in ci. A lawmpan zong aw le ci. A lot le a ui i nek ding pen a lot le a ui tui siam lua, pek zong kul lo, a tui tung a tai. Tui tung a tai liangin va la in tui tung a tai mah hong pai kik. A lawmpan na ui siam tak e, tui tung a tai ci ding a sak leh, a tua cynical mahmah pan, na ui in tui pek thei lo ahi ve maw, ci lailai e. Siam lua tung a tai liang, na ui in tui pek thei lo ahi ve maw, ci. Na maw a hoih lo lamah a mu thei ten a hoih lo lam vive a mu hi mai maw. Pawlkhat a kisuanhuai pian ia. A hoih lam a mu nuam ten lah na a hoih mu veve. Lampi kianga khutdawh ngenpa nangawn a hehpih huai le a ithuai nading mu. A hoih lo lam bekbek a mu ten bel amah bawl ahi ciang a tung ei ve. Hehpih huai kei. Ei zong maw, UN Zoom khawng i va tut lilel lai maw, no le no kibawl ahi ciang tung nei ve, na gam uh hong kici leh ki-ut tuan lo ding e. Mawte. Ei hehpih huai ciang mi nong hehpih kei le na kisa mahmah in, mi a hehpih huai ciang hehpih ding khawng haksa mahmah leuleu. Na pen i muh dan a tampi na kinga. Nidanga tua naupangte nursery rhyme pen kei tulai ka lungsim hong khoih kha mahmah in ah, ka tapa ka hilh kei leh, "Pussycat, pussycat, where have you been?" ci ei ve maw. "I've been to London to see the Queen," ei ve maw le. Na lungsim uh na siasak kei vo. That's a rhyme. Rhyme ahi maw tua. Zawh ngeu aw, zawh ngeu aw. Koi a pai na hiam a cih ciang, London a kumpinu mu dinga, en dinga pai hing ci. Bang na va mu a leh a cih leh, tua lai a London pen thupi penpen ahih cianga a kithuhilh nading uh a gen uh ahi ve. Aman bang gen hiam cih leh, kumpinu ka mu in hoih lua in, gawlpuan tawh kiziam in a tutphah hoih lua ci loin, kumpinu tutphah nuai-ah zawh ngeu ka mu, zawh ngeu ci, zusa ka mu ci lel di. Lunkangte ding sazu ka mu. Ai bang sang te. I sungte pau ai zai zat zelzel kei le i ni ciah ciang. A pa tin pu hi ngeungau ai ve, tin hi ngeungau lel ai ve. Amah maw zawh ngeu ahih ciangah amah pen, aman mihing sang a duh zusa mu hi lel ei ve. Leitung mun thupi pen a pai in a muh pen zusa. Zawh ngeu ahih man ei ve. Nang na sung a hoih leh a hoih mu thei ding na hi ve. Na sung a hoih kei leh a hoih mu thei lo ding maw. I sung, tua hanga i ngaihsutna pen Pasian i kepsak kul. Hih na zawh kei uh leh a pua zo lo ding. Hih Pasian zosak leucin na ngaihsutna uh Pasian zosak leucin a pua zo ding. Sia Pau Pu mah ci kik ni na. Sia Zem Pau Pu gen ka mangngilh thei lo dang khat pen, ei mite in i lungsim mahmah, ei pau a siam lo ta ding, i seihkuian mahmah i laih kei le maw. I ngaihsutna i lungsim mahmah i laih kei leh a khuahun a gam in hong khel thei hi lo ei ve. Dongpi a cihna hiam bel thei kei ing inah. Sia Dongpi a cihna hiam bel thei kei ing inah, Sia Zem Pau Pu inah America ei mi pawlkhat pen, America i cih mawkmawk a Aussie zong hi lel a nge maw. America bang tung ta, Australia bang tung ta, nuamtaka bathtub khawng a lum hih hih a, tawldam taka kisil theih. Shower khawng tawh ei thei ding hi, tia di la khawng sa heuheu ding. Ko ka kem lai uh a, ka bathroom singer pen uh koi a mai ta. Kei zong bathroom singer ka hih ciangah inn a kiko pepe pawl ka hih ciangah kei dan khat om e kem sungah. Amah zong bathroom sungah langsa ziahziah ken tha na ngah lua ka hi ve. Ei zong no za khawng a i siam lo hang, ka kisilna buk a bel a siam pen ka hi ve kei zong maw. High pitch bang ban peuhmah ka hi ve shower kawmah maw. Kiko teuteu thei. A pualam a bel hi lo mai thei. Tua shower khawng tawh nuamtak kisil theih ding kim lai. America, Australia bang tung ta, mi pawlkhat pen phelkhai sung mah keu tawh ci kibuak nuam lai, ci nuam lai. Maw. Sappiang khawng mek ziau a kinuh ziau ding pen paw a tangpi mah tawh ci nuam kei lai maw. Bathtub khawngah ci sung ziau dia mah na phuan ding, ei va lum i thiat ding a siang ding pen. Exercise la nuam vet i le bel thu tuam vet cin. Ci zel ta maw. Tedim bang phawk huai zen, Tedim a gospel ka pai masak a, ei Lamka pana lumpian ta ki, khuavot cia kitung to. Amau April lak hi na, Tedim pen April a zong vot mahmah lai ve maw le. Ang amah a khua tengten vot sa nawn lo ve. Ei a tungtote dinga bel AC nuai a om mah kibang. Vot luai cianga, amau vot sa nawn lo ei cianga ka zin tunna teng tui lum ung pe lo. Kei le Sia Thang Biak Mung le Sia Kap Sian ka thum ua, vot tuak lua, inntekte kiang la tui lum ngen ngam lo ka cia ka thum ua, ki-um kualin, khat nih thum, ci tui vot kibuak kai ve maw, sia teng ku he he lel. Tui vot kibuak. Ei ung buaksa i nung a lengkhia tam zaw. Vot luai cianga. A taktak a, a gam hi lo ei aw. A mun hi lo. A ei khantoh nop kei leh New York ah hong kikoih leh zong kikhangto lo ding ahi ve. Ka ciamnuih lo. Maw le. Sia Cin Do Kham gen danin gen leng, Pasian in tu laitak mimal khat tek million 2 tang pia leh zong kum kik ciang a zawng kiom ding ahi. Million 2 pen million 10 suah lo ding, a bei ma dong leitung a hau pen dan a Facebook a ciakciak ding, sum hawmhawm pong lai ding i cianga. Tua teng tampi suah sang sik a maw. I lungsim, na lungsim uh a khangto nuam lungsim, Pasian puah nop ding a ut lungsim ahih kei leh kuamah in hong puah thei lo ding ahi ve. Hang Topa hong khangtosak in, kha thu sung hong khangtosak in, taksa hong khangtosak in a ci na hi uh leh Topa in hong khangtosak ding hi maw. Tua ahih man i lungsim mahmah i zawh ngiat kul hi. A nihna dingin ah, na theology uh na et uh ciang na mangngilh lo ding uh. Lungdamna thu i cih pen Jesu hi. Tua na Timothy pen i en pak dia. Remember Jesus Christ of the seed of David who was raised from the dead according to my gospel, ci-in ah. Mikang Lai Siangtho pawlkhat ah na gen uh leh, Jesus Christ, the seed of David, raised from the dead, is my gospel, ci ding ahi. Topa Jesu pen ka lungdamna thugen pen Jesu hi, ci ve sawltak Paul in Timothy kiangah. Kei tangko, ken lungdamna thu ka gen pen Jesu hi. Korin nihna lian 5na, Topa Jesu hangin Pasian tawh a kizom kik thei ta ding ih manin tua nasep a sem ding, tua genkhia dingin tavuan hong kipia hi, ci-in ah. Pasian thu na ngaihsut uh ciang maw, na theology uh pen Jesu a laizangah a om teitei kul ahi ve. Hotkhiatna zong a tuama hua letmat dana om hi lo, a Jesu na neih leh hotkhiatna nei pan ding. Jesu nei lo a hotkhiatna tuam neih theih lo. Jesu nei lo a siangthosakna tuam neih theih lo. Jesu nei lo a vangam tuam neih theih lo ahi ve. Pawlkhat in a vantung deih in a Jesu na om kei leh zong phamawhsa kei leng kilawm ahi ve. Maw le. Vantung i tun naknak leh Topa Jesu zong kisam hi kei leh kilawm ahi hang maw. Lai Siangtho limtak na en pha vo, Jesu lo tawh maw, vantung tung lo ding hi. Topa Jesu in maw, kei in, ken vantung tun nading lampi a kawk ang pai hing ci lo. Muslimte Prophet Muhammad in maw, paradise tun theih nading hih khuampi nga teng zui vo, five pillars teng zui vo ci hi ve. Hindute siampite in bang gen a leh, ahih kei leh Buddhate ei a dingin ah Burma context ah a kinai zaw in ah Buddhate in bang gen, eightfold path, hih thukhun giat teng zui ding ci hi ve maw. Tua hi leh nirvana ngah thei ding ci. I Topa Jesu in tua lampi, tua lampi, tua lampi ci lo in maw, Jesu in kei a lampi ka hi ci hi ve. Kei a nuntakna ka hi, kei a thuman ka hi ci hi ve Jesu in ah. Kei a lampi kawk ding ang pai, tua tawntung lampi om in zui un a ci hi lo hi ve Jesu in. Kei ahi, kei hi ngei tawntung lampi, kei nung neih kei uh leh tawntung neih kei uh teh ci ahi ve. Na theology uh na check le uh cin, a Jesu nei lopi in tawntung nuntakna na neih sawm kha uh hia? A Jesu nei lopi in vantung na tun sawm kha uh hia? Christopher Hitchens kici Pasian um lo atheist debate siam mahmah khat om ahi ve. Pil ka sak mahmah John Lennox tawh ki-debate in ah, Christopher Hitchens in debate ka zo kei hi cih bel admit ahi ve. Ahi hang tua debate tawh ka lungsim hong khoih kha mahmah pen Christopher Hitchens in ah Christian tampi tak sang tua pa theology man zaw ahi ve. Pasian um lo ahi hang. Aman bang gen hiam cih leh, kei vantung pai nuam lo ci. Bang hang hiam cih leh ken Jesu deih lo in ah, vantung ah Jesu omna mun ahih man kei pai nuam lo ci ei ve man. A theology man ahi ve. Jesu na deih kei leh vantung na pai hang nuamsa lo ding na hi ve. Amah deihna kisepna mun hi. Hih leitungah Jesu thumang nuam lo na hih leh vantung nuamsa lo ding na hi ve. Ang Khristian Zomi sung phadiak a Khristian ka muh tampi a Jesu nei ta kei leu zong ticket dana vantung letmat khat nei leu phamawhsa kei leu kilawm mawk uh hi ve. No. Kei lampi kawk ding ang pai ci lo, a kei lampi hing. Kei nuntakna kawk ding ang pai ci lo, kei a nuntakna hing a ci i Topa hi ei maw. I Topa Jesu nei lo a, tawntung nuntakna kinei lo ahih man, Sawltak Paul in totus Christus, totus Christus hong ci uh a leh. Sawltak Paul ci, sorry, Augustine in a totus Christus ci in a, the whole Christ, Jesu bup, total Christ in a, i ve Jesu a bup a. I hihna bang ang sang Jesu bek hi lo a, i hihna bang ang san khit ciang, i hihna bang a hong nutsiat ding, pam ah i hong sa lua, hong puah Jesu maw. Tua dong a i san toh kul ei ve. Tua ahih man i theology a man leh i kha le taksa kikal hong man ding hi. Khatna i gen bang a leh i lungsim, a nihna i theology, Jesu i muhzia hong man kul. A thumna dingin ah na gelhkhiat nop uh leh keep the measure measure ci kai ve. Khangnote, a measure pen measure sak un la. Don't minor, don't measure the minor maw. Siapa, kam tuam a tel lote ding hong let, hong kam phen dingin maw tua pen. A thupi pen lian pen mah thupi sak inla, a neu note pen a thupi pen an koih kei in a ci kai ve. Ka gengen sa khat, nidang a ka pawlpi lui vua, Lamka lam a ka khangno khat uh Sweet Child of Mine khong lead ziahziah thei. Ci teuteu. Pantera te a khong ci. A nun Topa hoih hi, Topa lian ing tumin ci le tum thei lo. Basic man kha lo maw. Tua tiu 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 ci tawh kipan. Nuntakna maw, a buaipi, buaipih ding a thupi mahmah tampi tak pen kibuaipih lo zawsop in a thupi khol lo teng tawh kibuai thei maw kei. Kei ka nuih ung zasak mahmah khat ung gen leng. Ni khat pasal khat pen shopping mall teng a kikhak khit ding lian sima tua wheelbarrows te, sehnel sawnkhiatnate maw. Tuate sawnkhia den kei, dana va sawnkhia den kei shopping mall mai-ah. Ni thum khong tua dana hong hihhih cianga a security guard pa in ah na muangmawh pian ta. Ai cianga tua a sehnel sawnkhiatna pana bang hiam khat gusim hi ngeingei ding hi pa. A mel la thei ngei keng, ni thum a kizoma hih sehnel sawn nang sawnkhia ta ci. A va et ciala bangmah om lo. Na ngak na pangsim a et cia bangmah om lo, kal khat bang a et cianga bangmah la gu lo ai cianga a tawptawpna bang hiam khat bel gu cih thei. Ang a zonzon cianga a guk ding la mu lo ai cia tawptawpna pai mai in bang hiam khat la cih ung thei ing. Ang kung zonzon ciang la mu kei in sum na deih zazang pen in kuamah kiang zong ung gen kei ning. Bang hiam na guk ung gen in ci le na takpi maw ci. Hi a sum ung pia masa kipia, police kiang zong gen lo ding maw hi ci. Hih sehnel nawnnate hi ka guk ci a man a sawnkhiat pen. Amah uh a nawnna pen gu na na hi gige. A security pan tua peuhmah gu ding a ngaihsun a dang na zong kei ahi ve. Amah lah a wheelbarrow gu maw. I buaipih ding pen buaipih kha loin a thupi lo teng bekah a minor teng major sakin a major teng major lo ci om thei ahi ve. I nuntakna. Nang Pasian in ung puahna khong na buaipih ding, na innkuan ung kepna khong na buaipih dingin nang khel theih peuhmah loh ding thu teng tawh online khong buaibuai na hi cianga senpi ngiat lo na hi ve. Na nupa kikal uh, na tate tawh na kikal uh, na innkuan kikal uh, na pawlpi sung uh. Ei na man phot leng, i innkuan man phot leh, kim le pam a man kei zongin, Noah danin, Noah hun hong tun ciang ei innkuan bit ding hi ve. Mihing tapa hong pai ding ciangin Noah hun mah bang ding hi ci a, kua tengin tua dan tembawi lam ta le maw. Kua tengin ei innkuan bit nading tembawi lam. A taktakin maw, suna ka gen mah bangin tangpi tangta nuntak nuam a sa minam hi hang ei. Ei le ei zong kipahtawi nuam a sa minam, i pu i paten bang sa na man leu ai inah ka thang e ci vauvau nam hi hang. Veng le pam tengin hong lampi le a ut nam hi hang. Ahi zonga maw, Pasian i zi i ta hih teng hong senpi kei nak le maw, veng le pam tengin hong pakta le zong lungkim om lo ve leitungah. Ahi hang tua teng tawh senpi leng maw, leitung bupin hong langpang le zong i nuntak nuam veve ve. Pasian tawh na kizopna uh bang a ci? Pate, na zi tawh na kinoh hiauhiau lo uh a sawt ta hia? Na zi kiangah lum a na kawi ding na ngaklah lo a sawt ta hia? Numei pasal kikal ah maw, psychologist ten a gen ciang, nupa kithuahna zong a kithuah sanga a ki-itte in nuamsa zo hi ci hi ve. Ki-it ngeungaute in nupa kithuahna zong nuamsa zo hi ci. Ki-it lopite pen nupa kithuah kithuah phial leu zong nuamsa khin tuan lo hi ci hi ve. Na nupa un, na tate un i nu le i pa bel ki-it tak uh e. Kisihpih ngam unteh. Khatvei piang kik ding hi leu zong kiteng kik unteh ci ta. Khatvei siate la ka tentan pia inah, ka senior pastor pa unah, no pastor teng, khatvei piang kik ding leu cin na zi uh tawh kiteng kik ding teng khut lik aw cih leh, ka pastor khat un lik dek lo mawk. Teng kik vial lo e ci keu ka mawk a, pastor pa penpen in. Kisuan huai tak ei. Pawlpi mi kuamah na muh lo bel kilungdam mahmah ve tua. Tate le, how's your relationship with your dad and mom? Youth and young adult? How's life treating you? Khangnote, just because your parents don't know English doesn't mean they're a fool, all right? There are lots of white fools, lots of black fools, lots of Asian fools. English doesn't make you wise. They can be very wise without knowing English. You can be a fool while knowing English, maw. Naupangte kiang na nu na pa un Mangpau a theih loh man aw, mihai hi lo hi a ci pak hi nge. Manghai, mivomhai Mangpau thei tam lo lele. Mangpau theih mana pilna hi tuan lo pi. Maw. I nu i paten Mangpau theih loh man khawng a simmawh kiom ahih man ka cih man hi. Khat hong gen pak leng nu le pate, na tate un maw, inn lamza gawlgui kai liang a lai hong sim kei leh, lai a uk lo bangin tuat kei un aw. Hehpihna tawh ni khat nai nih bel a phone teng uh laksak un la, laibu mai a tutsak ding na hanciam le uh cin. A hiang inn lam dan a nai 5 5, nai 6 6, ko bang master khawng ka sim lai uh a, ni khat a nai 5 pan nai 6 lai sim ka hi ve, 5 to 6 hours. Tua dan hi lai a kul liang lo, bang hang hiam cih leh amau maw, amau pau a lai sim ahi ve. Ei bang hang a i hanciam kul, en sim hang a ei pau a i khuak a let hi ve. Amau ei pau a na hopih uh ciang a khuak uh a Mangpau a na let uh ahi ve. Amau le amau kiho uh ciang Mangpau kiho uh ahi ve lungsim uh. Nu le pate thu na ngaihsut uh ciang bang pau in na ngaihsun vua? Ei pau maw. Naupangten thu a ngaihsut uh ciang Mangpau a ngaihsun uh ahi ve. Mangpau pen amau pau hong suak ta hi ve. Tun no khuateng, nupi papi teng, Zopau tawh sangkah thei le kua tengin PhD zo lo ding. Na vek vua zo ding na hi ve vua. Naupangte amau pau tawh sangkah uh hi ta hi ve. Tua ciang nai 2 a sim zawh nak uh le gual pha ding uh hi ve. The only problem is they don't even have an attention for that much. No. Attention uh control zo lo e. Youth and young adult, please listen to me. Control your life again. Get your life back. Or else something else will control you. If you don't control your life, somebody or something else will control you. No na nuntakna uh na uk kei uh le maw khangnote, midang khat maw, na ngaih uh khat peuh maw, na lawm uh khat peuh maw, ai kei leh thu khat peuh in hong uk ding ahi ve. Pasian sam un la, take control of your life again maw. Tua mana keep the measure, measure. A thupite thupisak ni, a thupi lolote tawh buai kei ni. I zawhna dingin ah, count the cost in anything you do. Na khat peuhpeuh na sep uh ciang, hih hih leng bang ciang meta, bang ciang sum ding ka hiam cih pen kan hamtang maw, hehpihna tawh. Jesu zui leng, ni nga ni Friday night ciang night club pai thei nawn lo ding, party thei nawn lo ding, zu kham thei nawn lo ding. Jesu zui leng zuau phuakphuak thei nawn lo ding. Ei mite pen nitum gam nangawn a zuau phuak kisiam hi di vio. Central Link te tampi na khem zawh dan uh pen lamdang a sa ka hi. Kum 7 ki kum 8 8 bang sang kah hing na cih thei uh pen maw tampi tak pen. I Mangkangte pen tampi tak pen a khem nop mahmah na hi ding dan. Jesu zui leng zuau phuak thei nawn lo ding, tua hih thei nawn lo ding, tua hih thei nawn lo ding. Hi mah, a hiang zui kei lecin maw, tawntung nuntakna suplawh ding. Leitungah Kha Siangtho kithuahpihna suplawh ding. A nuam mahmah Pasian bekin a piak theih nopna suplawh ding. Khristian innkuan suplawh ding, Khristian pasal suplawh ding, Khristian zi suplawh ding. Na sup dingte uh, count the cost. Maw, count the cost of not following Jesus. And count the cost of following Jesus. Jesu na zuih man uh a na suplawh ding uh a om zahzah maw, na zuih loh man uh a na suplawh ding uh pen way much more ahi ve. Na follow na zuih loh man uh a na sup ding uh pen tamzaw tham maw. Tua ahih man tua kong gen teng, na lungsim uh Pasian zosak unla, na theology mansak inla, tua zawh ciang na buaipih ding teng mah na buaipih inla, thuneu nono nang khel theih loh ding teng khong tawh khasiasia kei inla. Nang Facebook post man a leitung kikhel ding ahih leh hoih lawk hinta ding ahih man, tuate tawh na buaisak, na tate tawh na buai zaw inla. A lina dingin, na na hih khat peuhpeuh a hihtak mah hiam, a suptak mah hiam, bang ciang khangto dingin ahi hanga, bang ciang kisuk ding cih a kan dingin Topan thupha hong pia hen. Tua bangah i hih ciang bang thu hong piang ding hiam cih leh, i zawhna in ah Paul Gibson kici, England ah tuma kum tampi lai in a thugen siam mahmah pa pen a pawlpi mite khat hong pai in ah, Sia aw, nang lah khang hamta na hih ciang hong kiphawk tawntung, hong it lua ka hih man nadingin ah na man hong suai ning ci. Painter khat in ah, Paul Gibson in zong, okay, hong suai ve leh, hong paint ve leh ci, kipaint sak, kisuaisak ahi ve. Tua pen tun London pai le uh cin museum a om ding ahi ve, Paul Gibson man. Ahi zong Paul Gibson in a pawlpi mite mai-ah tua man pen tawi in, ahi bangah tawi in, hih na mu uh hiam? Hoih na sa uh hia ci. Hoih mah ei ci. Aman bang gen hiam cih leh, tu zawh kum 200 khit ciang hih man a pa hoih si e kici lo dingin, a man suai pa hoih si e, siam si e kici ding hi ci. I sa hia tua? Tu zawh kum 200 khit ciang kuaman nang le kei ung thei nawn lo ding a, hih man a pa hoih si e kici lo dingin, a man suai pa siam si e kici ding hi ci. I sung tawh i pua, i gamtatna hong kituah ciang maw, i taten i nu i pa thupi ei ci lo ding un maw, i nu i pa biak Pasian, amau nuntakna tua bangin a bawl Pasian thupi e ci ding ei ve. Tua zah vala i lungdam nading om lo ding hi maw. I vekin dingto ni, thu ngen ni. La zong sa nawn kei ni in ah, i hun zong bei ta ahih manin ah. Ka Pasian thusan zia na man kha kei mah ei, kha vai le taksa vai na khenkhen kha ing. Kha Siangtho hong sawlna tawh kituak lo peuhmah ka taksa in zong a zuih loh ding hi, a ci kik nuamnuam uh a. Na sansa uh ei leh zong khatvei Topa kiang ki-ap pha nuam ing a ci na om uh leh, hehpihna tawh khut hong lik unla, thu ngetsak ning in tua bangin tuzan zo ni maw. Lungdam ei, emotional appeal hong bawl sawm lo ka hi a, music tawh hong manipulate sawm lo ka hi a, na lungsim uh kihehpih huaisak a hong bawl sawm lo ka hi a. Ahi zongin ka lungsim takpi tawh lungsim siang vilvel in ki-ap pha nuam ing cite maw. Khut hong lik uh, thu ngetsak nuam ing ei maw. Topa kiang hong ngetsak ding lungdam hong mu ing ei. Nungate zong mu ing lungdam, na khesuk vua lei. Vanglian Pasian aw, tua mi muh ding zum lo a na mai khut hong likte, nang zong zumpih kei in ci-in kong thum hi. A sungtawng uh na Kha Siangtho teng henla, tua Kha Siangtho mah a taksa uh hong gahkhia dingin thupha hong piaksak in. Na itna tawh lungtang uh tuam den inla, hih leitung nop hi zel, haksa hi zel, nop hi zel, haksa hi zel kawmkalah nang sungah lungdamna a mansuah ngei lo dingin thupha hong piaksak in. Hih bang vai ka neih theih nading hong saisak pawlpi hawpte zong thupha hong piaksak inla, Cross Vision Church te hong zindona khempeuh, a sup a bai khempeuh nang amau ding thupha zawl na hisak inla, kisapna khempeuh na siksak in ci-in kong thum hi. Biakinn ka zat uh Zo pawlpite zong na maipha na ngahsak in, na khangcingsak in ci-in ah kong thum hi. Topa aw, tuzanin na kammal ngai dingin hong pai ka hi uh a, ka ciauh ciangin hong hopih lai inla, ka phone-te uh tawh na pei mangsak mai lo a, lungngai kikkik, lungngai kikkik a nuntakpih ding thupha hong pia in. Ka kithuahna uh nong thukimpih manin lungdam ung. Topa, nangmah in ka gente a man lo om leh mangngilhsak inla, a zate a mante nuntakpih ding thupha hong piaksak in. Pa Pasian aw, na hehpihna tawh hih bang vai pawlpi khat le khat ki-it a, kithuahkhopna tampi a nei semsem dingin ka vekun thupha hong pia in ci-in lungdam ko-in Topa Jesu minin kong ngen in kong thum hi. Amen. Lungdam ei Topa. Topa nong sem ding lametna bei hong ciang, i ngaihsutna a ban zo kei phial zong.